Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv rab neeg channel ntawm no rau ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Ntxaiv Ib Peb. Nyob rau Ntxaiv Ib Peb ntu ntawm no ces kuj yog ntu ob kiag lawm. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu ib uas peb twb tau muab tham cheem tseg los mus ntawd. Nyob rau ntawm ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem kawg nkaus li kuv tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laus lub caij nyoog, thov coj caw nqua hu yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Ntxaiv Ib Peb ntu ob ntawm no seb kuv ho yuav muab piav tham tau txawv lom zem thiab zoo mloog mus rau li cas. Es ua tsaug ntau. Peb ua tib neeg nyob tsis txhob tso siab rau ib leej twg tag tag, vim rau qhov tus neeg uas nws yuav ntxeev siab rau koj txhua lub sij hawm los nws kuj yog tus neeg nyob rau ntawm koj ib sab, tus yuav pab tau rau koj txhua lub sij hawm los nws kuj yog tus neeg nyob rau ntawm koj ib sab thiab. Koj tsis txhob cia siab rau nws tag tag, vim rau qhov nws yuav ntxeev siab rau koj lub sij hawm twg los koj twb paub tsis tau. Txawm koj thiab nws nej yuav sib paub zoo npaum cas, yog thaum nws tau muaj txoj kev xav txawv thiab zam koj lawm, thaum ntawd koj yuav tsis nco qab faj thiab ram tau. Vim rau qhov tias nws yog tus neeg koj paub, yog koj tus me phooj ywg zoo. Yog li ntawd koj yeej xav lawm hais tias yeej tsis muaj hnub uas nws yuav ntxeev siab tau rau koj thiab muab koj rhuav tshem li. Qhov ntawd ntag tab tom yog ib qho kev xav yuam kev rau ntawm koj tus kheej, vim rau qhov nws yuav ntxeev siab lub sij hawm twg rau koj los twb tsis paub txog. Thaum nws xav txawv thiab zam koj lawm, ces lub sij hawm ntawd koj yeej tsis nco qab faj dab tsi, ces txog lub sij hawm kawg nkaus ces nws muab koj dov zog xwb, ces thaum ntawd koj mam li tig ram tau. Nws yog ib qho nyuaj thiab lig rau koj lawm. Nws zoo tib yam nkaus li xib fwb Faiv Taj Hav ntag. Nws tau tso siab thiab cia siab los ntawm Cau Xeem thiab Ham Txij nkawd ob me kwv tij ntawd los mus tas li, vim rau qhov lawv yog peb tug phooj ywg uas zoo ib txwm nyob ua ke los puag thaum me ti nkaus rau puag thaum loj no, los ua kiag thawj tswj thawj xib fwb, qhia txog txuj ci tes taw ntawm ib tsoom tub txuj li ntsa nkaus. Tiam sis txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus koj tau raug nws ob tug me phooj ywg zoo uas yog Cau Xeem thiab Ham Txij nkawd ob me kwv tij rhuav tshem, yam hais tias nws tsis nco qab faj thiab ram txog dab tsi kiag li ntag. Nyob nyob tos nco, tub rog cia li tawm vij pes vog thiaj li cia kom tua xwb. Lub sij hawm ntawd koj yuav ram tsis tau. Qhov no ntag thiaj yog ib qho uas txaus rhiab txaus ntshai nyob rau ntawm tus neeg uas nws tab tom nyob koj ib sab, thiab tus neeg uas koj paub nws zoo nws paub koj zoo, nws yuav rhuav tshem lub sij hawm twg koj tsis paub txog. Qhov no ntag thiaj yuav kom tau ceev faj thiab tsis txhob tso siab rau ib leej twg tag tag. Thaum no nyob rau ntawm Cau Xeem, nws thiaj tau tau kiag nws rab ntaj xoom laim dawb paug ntse ntsuav pem no tuaj mus rau ntawm xib fwb Faiv Taj Hav tam sim ntawd ntag, thiab nws thiaj li tau txawm hais tias, Faiv Taj Hav, kuv xav tias koj cia li nyoos peb lawm xwb. Txawm tias koj yog ib tug muaj txeej tes qaum ntuj los ntshe koj yuav tsis yeej peb lawm, vim peb 13 14 leeg nkaus koj tib leeg xwb. Tam sim no koj cov mej zeeg twb tsis paub txog quav laij dab tsi li, hais tias koj tab tom nyob rau ntawm peb xib teg. Thaum no ces Cau Xeem thiab Ham Txij nkawd ob tug ntawd txawm luag kiag ib suab nrov nrov ua ho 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 no tag nrho thiab ntag. Thaum no xib fwb Faiv Taj Hav thiaj li tau noog rau Cau Xeem thiab Ham Txij nkawd tias, Cau Xeem thiab Ham Txij, teeb meem yog los mus li cas tiag, thiab yog vim li cas neb ho xav muab kuv txo pov tseg? Neb thiab kuv yog phooj yog ywg puag thaum me ti nkaus rau puag thaum loj. Peb raug cov thawj coj lawv txib mus rau txoj hauj lwm twg, ces txoj hauj lwm ntawd yeej kawg ruaj ntseg xwb, vim neb thiab kuv peb sib pab nrwb nroos. Txoj hauj lwm twg muaj ceeb ncuab twg los tas peb kev peb sawv daws sib pab thiab tua. Cov yeeb ncuab ntawd yeej tsis yeej peb peb tug ntawm no kiag li. Thaum tom qab no peb twb tau dhau los ua thawj coj ua thawj tswj lawm, los qhia txog ntawm cov peeb zeej tub tsuj li ntsa. Vim li cas los txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus no, neb ho xav muab kuv txo pov tseg? Neb sim qhia ib lo kom meej tseeb seb nws yog los mus li cas tiag es neb ho xav muab kuv txo pov tseg? Thaum no ces Cau Xeem nkawd thiaj tau hais tias, Faiv Taj Hav, vim rau qhov wb tsis xav pub kom koj los mus ib tug txoov thawj tswj nyob rau ntawm lub qhov tsua zeb dub no lawm. Kuv xav kom koj ncaim lub ntiaj teb no mus, tseg rau kuv tus me kwv Ham Xeem wb mam li yog tus tswj thiab tus kav lawm xwb. Koj puas nkag siab? Cov hluas saib xyuas seb, tsis tas tham ntev lawm, tham ntev nkawd ob ncaug xwb. Ces thaum no lauj, cov tub rog pheej zeej li ntsam ntawd thiaj li rov qab teb thau lawv cov ntaj zom pes zaws rov sib seeb hauv lawv cov ntaj tuaj mus xwb ntag. Tau zom pes zaws tuaj mus rau ntawm xib fwb Faiv Taj Hav tam sim ntawd. Faiv Taj Hav os nyob rau hauv plawv cua ces tuaj nplawm ntws xwb. Thiab xib fwb Faiv Taj Hav nws tau xav nyob rau nws nruab siab hais tias tos li, ua li cas hnub no nkawd nim yuav tuaj yaum kuv kom tuaj mus ntoj nkig saib teb saib chaw. Thiab tsis tas li ntawd los nkawd kuj tau hais rau kuv tias saib kuv puas yuav coj tub rog pheej zeej xwb, yuav coj los kuj nyob ntawm kuv, tsis coj los kuj nyob ntawm kuv. Qhov no yog nkawd tab tom hais rau kuv kom kuv tsis txhob nco qab fa thiab ras txog. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm nkawd twb npaj tub rog zais cia tag lawm. Tiam sis li cas los puas chawj, kuv yuav siv kom tag nrho kuv tej txuj uas kuv tau kawm puag thaum me ti nkaus rau puag thaum loj, kom mus txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus seb nws yuav zoo li cas. Thiab kuv tseem tau lam tias Ntxawm Ib Peb yeej yuav tsum tuaj mus nrhiav tau kuv lub cev xwb. Txawm tias thaum Ntxawm Ib Peb tuaj mus txog es kuv muaj txoj sia thiab tsis muaj los, qhov ntawd Ntxawm Ib Peb yeej yuav tsum paub tau kuv yeeb ncuab rau kuv tias tus neeg yeeb ncuab phem yog leej twg. Thaum no ua li cas tos nco xwb, cov tub rog li ntsam ntawd lawv twb thau lawv cov ntaj thiab fiav cuag li cas tuaj nrov fij fwj tuaj mus rau ntawm xib fwb Faiv Taj Hav tam sim ntawd lauj. Thaum no xib fwb Faiv Taj Hav nws thiaj tau rho nws rab ntaj coj los thaiv thiab cug ces nrov nrib nreeb nrib nreeb rau pem nrib nreeb rau nrad xwb. Thaum no ua li cas tos nco ib tug tub pheej zeej li ntsam thiaj li teb fiav kiag nws rab ntaj xab mus lais tom no dawb paug tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Hav tam sim ntawd. Faiv Taj Hav thiaj li teb lwg zog nws rab sab tom los mus cug loo nrov nreeb thiab lawg taw hauv no tuaj mus rau ntawm tus tub pheej zeej li ntsam ntawd ces ua rau nws txiaj loo pov rhees nkaus nris, xab hav nqeeb tej ces zuav zog nyob rau sab tom no xwb ntag. Tiam sis tos nco ntawd xwb ces plaub tsib tug nyob rau sab tom lawv twb tau tua lawv cov ntaj thiab fiav nrov fij fwj cuag li cas tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Hav lawm thiab xwb. Thaum no Faiv Taj Hav nws tau rho nws rab ntaj coj los thaiv thiab cug nrog rau 11 12 tug tub pheej zeej li ntsam uas tshaj li tib yam nkaus thiab xwb ntag. Thaum no ces Faiv Taj Hav nws thiaj tau rho nws rab ntaj ntawd coj los mus cug ces nrov nrib nreeb txawm muaj kiag ib tug tub rog li ntsam ntag, yuj kiag rab ntaj nrov fwj puag tod tuaj ceev li ceev npaum nkaus li xub hneev tuaj. Faiv Taj Hav thiaj teb rho nws rab ntaj ntawd coj los nplawm tib teg xa nws nrov npleeb plim kiag ya kiag tuaj mus rau tom ib tug tub rog li ntsam. Tus tub rog li ntsam ntawd tab tom dhia tuaj yuav nkaug nws rab ntaj tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Hav tam sim ntawd ntag. Tiam sis rab ntaj ntawd teb tshab plaws rau ntawm tus tub rog li ntsam ntawd ces ua rau tus tub rog li ntsam ntawd nres zog thiab qhov ncauj ces rua u ntshav tawm plaws, vau nrov toog nyob rau sab tod siav tu nrho lawm xwb ntag. Ces thaum no Caum Xeem thiab Ham Xeem nkawd ob me kwv tij, nkawd ntsia zoj tsis taus yog tias yuav cia cov tub pheej zeej ntawm no mus tawm tsam nrog rau ib tug thawj xib fwb uas muaj txeeg tes siab npaum nkaus li Faiv Taj Hav ntawd, ces tawm tsam ntev mus los nkawd cov pheej zeej yuav maj mam tuag ib tug zuj zus xwb. Kuv xav lawm tias cia wb ob tug ntawm no nqis tes ntshe nws yog ib qho uas zoo dua. Tam sim no Taj Hav nws tab tom sab lawm thiab ntag. Koj hais puas yog? Vim rau qhov hais tias Taj Hav nws yog ib tug uas txeeg tes siab, thiab nws yog ib tug phooj ywg, wb yuav paub txog nws tej txeeg tes hais tias nws yuav tua tau li cas rau li cas, ces wb twb paub tag lawm. Ces lub sij hawm thaum wb mus txog thaum nws sab li no thiab, ces nws kawg kov tsib wb xwb. Koj hais puas yog thiab me kwv Ham Xeem? Thaum no Ham Xeem thiaj tau teb ntua tias yog lawm tij laug. Nqis tes, cov hluas, nej tsum tau lawm, cia wb mam li saib xyuas seb. Thaum no ces cov tub pheej zeej li ntsam ntawd lawv thiaj li nyuaj txav zog rau pem toj no lawm ntag. Caum Xeem thiab Ham Xeem nkawd ob me kwv tij ntawd thiaj li teb dhia rhees los mus txawb ntua ntawm hauv ntej ntawd, thiab txawm luaj ob peb suab nrov nrov ua hwj o o o no rau tag nrho, thiab hais tias Taj Hav zoo li cas xwb. Thaum no nyob rau ntawm Faiv Taj Hav, nws tsis hais dab tsi ntau li ntag, dhia pes rhees thiab fiav nws rab ntaj li ntsam ces nrov fij fwj los rau ntawm Caum Xeem thiab Ham Xeem nkawd ob me kwv tij ntawd xwb. Thaum no Caum Xeem thiab Ham Xeem nkawd thiaj teb rho zog nkawd ob rab ntaj nrov sib seeb coj los mus thaiv ces nrov nrib nreeb, peb tug thawj xib fwb uas muaj txuj tshaj lij thiab txeeg tes siab tib yam nkaus ntag. Ces thaum no lawv peb leeg tau sib ntaus sib tawm tsam ntev loo thaj tsam li ntawm 30 mus rau 40 nkaus ntag ntawd lawm ntag. Thaum no xib fwb Faiv Taj Hav nws txawm pib muab tsis tshua tau ntawm Caum Xeem thiab Ham Xeem nkawd ob me kwv tij ntawd lawm, vim ib qho nws los kuj sab lawm thiab nws tau tawm tsam nrog rau 11 12 tug pheej zeej li ntsam ua ntej ntawd lawm ces nws los kuj sab lawm. Thaum xub thawj nyuam qhuav sib tawm tsam ces nkaus kuj cug tau thiab kuj mus laib thiab, tiam sis ntev mus ntev tuaj ces zoo nkaus li Caum Xeem nkawd pheej paub nws cov txeeg tes lawm, ces nkawd pheej zam dhau. Ces thaum nkawd tua tuaj no ces nkawd ob leeg tua thooj txhij xwb, ces nws txawm pib zam tsis tshua tau lawm ntag. Mas nyob rau ntawm kev sib ntaus sib tawm tsam no no mas, yuav kom raug qhov nqaij twg kom loj tseem ceeb kuj tsis raug thiab, tiam sis hais txog ntawm cov ntaj raug ntaj kos ntaj hlais xwb no ces yeej muaj liab pes vog ntawm koj tej nrab qaum tej tav tej plab los rau ntawm koj tej plhu, tsis koj xwb los rau ntawm koj tus yeeb ncuab los yeej muaj tib yam nkaus. Ces yog tias nws raug li ntawd xwb no ces koj yeej tseem niaj tau thiab ua tau, ces koj yeej tseem tawm tsam yam muaj zog ntsos thiab heev kawg nkaus txuas ntxiv. Thaum no Caum Xeem nws thiaj tau teb tua kiag nws rab ntaj tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Hav tam sim ntawd. Ham Xeem los tib yam nkaus thiab. Ces thaum uas Caum Xeem thiab Ham Xeem nkawd ob rab ntaj tuaj mus yuav luag txog rau ntawm Faiv Taj Ham xwb. Ces Faiv Taj Ham thiaj li teb dhia rheev thiab thaub ncho rau sab nrad, nkawd ob rab ntaj thiaj teb los mus rov nrhib nrheeb rau hauv plawv hauv ntag. Xab Nplooj qhua ces ya txij nqug, nqeeb tej ces tu zom pes zaws xwb ntag. Ces thaum no Cau Xim nkawd ob leeg thiaj li teb lem fias tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Ham tam sim ntawd. Ces Ham Xim nws thiaj li tau tsuav thiab fiav nws rab ntaj nrov fij fwj pem no heev heev tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Ham tam sim ntawd ntag. Faiv Taj Ham thiaj tau rho nws rab ntaj coj los thaiv nrov nrib nreeb nrib nreeb. Ces thaum ntawd Faiv Taj Ham thiaj li tsis nco qab txog Cau Xim lawm. Cau Xim thiaj li tau nyob rau sab pem no cuam thiab yug nws rab ntaj xoo lais pem no nrov fwj ceev li ceev rau ntawm Ham Xim ib sab ntawd tuaj mus ces nrov tsuaj rau ntawm xwb fwb Faiv Taj Ham lub tej tshab plaws. Rab ntaj ntawd ces ntshav ntws si liab ploog nyob rau sab nram lub ntsis ntaj nrad xwb. Txhos caug ntua lub sij hawm ntawd, ces Ham Xim thiaj li teb lawg taws hauv qab pob tseg xa ua nws. Xwb fwb Faiv Taj Ham ces pov rhees pw los nyob rau sab nrad, nti tsis taus li lawm lauj. Ces thaum no Cau Xim thiab Ham Xim nkawd ob me kwv tij thiaj li taug kev los rau ntawm Faiv Taj Ham hauv ntej thiab thiaj li tau hais rau Faiv Taj Ham tias, Faiv Taj Ham, koj niam muaj tsab peev xwm thiab heev npaum li twg, txog lub sij hawm kawg nkaus koj kuj los xaus li no lawm thiab xwb los sav. Nkawd txawm hlub ob peb suab li ntawd tag nrho, thiab nkawd txawm tau hais tias, tam sim no nyob rau ntawm lub vaj loog tsuam dub ntawm no, ces yog wb yog ob tug loj thiab yog ob tug kav lawm xwb. Leej twg tseem tawv nyom thiab tawv ntau, ces tus ntawd lub txim yog txim tuag nkaus nkaus xwb. Nyob rau ntawm koj cov pej xeem ces yeej tsis muaj leej twg paub hais tias koj tab tom raug wb muab rhuav tshem. Kuv ntseeg tau lawm tias koj cov pej xeem kag los nkag rau hauv wb kom tag xwb ntag. Koj cov pej xeem yog ib co uas muaj txuj thiab tshaj lij kawg nkaus. Yog tias lawv tsis paub tias wb yog ob tug tua koj, ces lawv kawg nkag los ua hauj lwm rau wb xwb. Tom qab ntawd wb mam li txib hauj lwm rau lawv ua. Ces zoo xwb xwb li ntag. Thaum no nyob rau ntawm xwb fwb Faiv Taj Ham ces nws twb tau tsaus muag mus lawm, vim ntshav los loj dhau thiab rab ntaj ntawd ces tej tshab plaws ntawm plab ntawd ntag. Ces thaum no Cau Xim thiab Ham Xim nkawd ob me kwv tij ntawd thiaj li tau txib rau nkawd cov pej xeem tias cov hluas los cab niag ntsej muag Taj Ham lub cev ntawm no coj mus pov rau nram qab tsua nram tw roob nrad seb, kom tsis txhob muaj leej twg tuaj mus nrhiav tau thiab pom txog li. Txawm yuav muaj tus dab tus tsov nyob rau hauv muab nws lub cev noj tas lawm los haj yam zoo xwb. Thaum no ces cov pej xeem li nram ntawd lawv thiaj tau teb zom pes zaws tias txaus, lawv thiaj li tau los muab Taj Ham lub cev ntawd luag thiab cab coj mus pov puag nram qab tsua ces lawv txawm taug kev los mus lawm xwb lauj. Tes los mus rau ntawm ntxam ib peb os, nws tau nrhiav thiab tau tos ua li cas tsis pom xwb fwb Faiv Taj Ham los kiag li. Nws tau txhawj xeeb txog kawg nkaus, ces nws thiaj tau los mus zaum nyob rau ntawm lub pob zeb thiab xav xav ces nws mam li nco dheev tau lauj, hais tias puag thaum ntawd xwb fwb Faiv Taj Ham nws tau muaj ob lub me nyuam qe hlaws uas zoo zoo nkauj thiab ci ci tas zog, txawm muaj ib lub faib los rau ntawm ntxam ib peb lawm, es kom ntxam ib peb khaws cia thiab ceev tseg kom zoo. Es yog tias hnub twg uas xwb fwb Faiv Taj Ham nws tau tawm roob mus rau qhov twg los tias nws tau mus rau qhov twg es tsis tau pom nws los li no ces kom ntxam ib peb los tshuab txoj khawv koob uas thaum ntawd xwb fwb Faiv Taj Ham tau qhia rau ntxam ib peb ntawd. Ces thaum lub sij hawm uas ntxam ib peb nws tshuab tag nrho rau lub qe hlaws ntawd xwb no ces lub qe hlaws ntawd nws yuav dhau zoj los ua ib tug kab npauj npaim dawb, ces yuav coj ntxam ib peb kev tuaj mus nrhiav tau xwb fwb Faiv Taj Ham lub cev. Txawm tias nws yuav ciaj thiab yuav tuag no los yeej yuav tsum nrhiav tau xwb. Ces thaum no ntxam ib peb nws thiaj li tau tshawb zoj zeeg ntawm nws tus kheej, ua li cas tshawb tshawb ib pliag txawm pom lawm ntag. Yog ib lub me nyuam qe hlaws uas me aiv tsawv dawb paug ci npua zoo nkauj rhib xwb. Ces thaum no ntxam ib peb nws thiaj li tau dhia sa lam los rau nram nws cov kwv tij phooj ywg uas yog ntxam ib mus ti nkaus rau ntxam ib xya ntag. Txawm hais rau lawv tias, tsis pom xwb fwb los tau rau ib hnub no lawm, nej puas nrog kuv mus nrhiav xwb fwb thiab? Raws li kuv mus soj ntsuam nyob rau ntawm xwb fwb Cau Xim thiab Ham Xim nkawd los lawm mas, nyob rau ntawm nkawd cov tub rog pej xeem ploj thiab pawv tag lawm ib nrab ntau nkaus. Yog tias mus rau qhov zoo xwb no mas tej zaum tsis luaj twg, tiam sis yog tias mus rau qhov tsis tshua zoo no mas nyob tsam xwb fwb yuav ntsib rau txoj kev phom sij. Vim rau qhov Cau Xim thiab Ham Xim nkawd ob me kwv tij ntawd cov tub rog pej xeem twb pawv tag nrab ntau lawm, ntxim li nkawd yuav coj tas nkawd cov pej xeem nrab ntau mus lawm ntag. Ho nyob rau ntawm xwb fwb lawm twb tsis coj txog peb ib leej twg kiag li. Kuv ntshai nyob tsam Ham Xim thiab Cau Xim nkawd ob me kwv tij ntawd muaj tom txwv dab tsi txawv txav xwb, es nkawd lam tso peb plaub leeg tub rog pem zov kom peb tsis txhob ntaus nqi txawv xwb. Yog li ntawd nej puas nrog kuv mus nrhiav? Thaum no lawv sawv daws thiaj li teb zom pes zog hais tias, ntxhais ib peb, peb twb tsis paub tias xwb fwb mus rau rooj teb twg lawm, vim rau qhov thaum xwb fwb tawm pais lawm, ces xwb fwb twb tsis qhia txog peb ib leej twg kiag li, ces peb twb tsis muaj leej twg paub txog, es yuav mus nrhiav li cas? Yog tias nrhiav ncaj no mas kuj tsis luaj twg, tab sis tsam ib pliag ho nrhiav tsis ncaj thiab ces nws haj yam yim huab yuav yog ib qho uas nkim sij hawm thiab laus caij laus nyoog xwb os. Thaum no ces ntxhais ib peb thiaj li tias ntawm no ne, nws yog xwb fwb lub me nyuam qe hlaws uas yog xwb fwb hais tias thaum twg xwb fwb ploj thiab pawv mus rau qhov twg lawm, ces kom tshuab khawv koob rau lub me nyuam qe hlawv no xwb, nws yuav coj peb kev pais. Yog li ntawd yog tias nej nrog kuv mus no ces kav tsij npaj nej tus kheej zog zeeg ntag. Peb yuav pib thiab tawm mus nrhiav xib fwb tam sim no lawm. Thaum no lawv sawv daws thiaj tau hais tias yog tias koj muaj lub ko lawm no ces mus los koj sim mus xwb tiag. Ces lawv thiaj tau npaj lawv tus kheej zog zeeg, txawm rau qhov yuav tuaj mus nrhiav lawv tus thawj xib fwb uas yog Faiv Taj Ham ntag. Lawv yim tus mej zeeg uas loj siab ntshua, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws tshaj sab dub nciab tsoo thiab ntoo ib leeg ib lub kaus mom lev, nrog rau lawv nqa ib rab ntaj ntawm tes, mas cov ntaj ntawd tsis loj kiag li, luaj li ob nti, ntev li ib txhais npab ntau xwb. Nyob rau ntawm lub hnab ntaj thiab tus kov ntaj ntawd ces dub nciab xwb ntag. Ho yog tias thaum twg thau kiag rab ntaj ntawd ces rab ntaj ntawd ci nplam dawb paug ntse ntsuav xwb ntag. Mas cov ntaj ntawm no no mas, nws yog ib co ntaj uas yeej khov kawg nkaus thiab nws sib sib xwb. Ces cov tub rog li tsam ntawm no lawv thiaj li nyiam siv, thiab lawv thiaj hu tias cov ntaj li tsam los tias cov ntaj samurai no na yom. Nram lub ris ntaj nram hau ntaj nrad no ces nws ntse ntse zoo nkaus li lub hau hmuv. Ces thaum lawv tuaj pais no ces lawv yeej tsis pub kom Cus Xis thiab Has Xis nkawd cov pej xeem paub thiab pom txog tias lawv tab tom tuaj mus nrhiav leej twg li. Ces lawv tau nyiag kev thiab tau tawm ntawm lawv thaj chaw ntawd tuaj mus txog ntua nyob rau puag tom ib lub hav zoov loj ntsuab xiab lug. Lawv txawm pom ib co neeg uab lag coob thaj tsam li ntawm 100 mus rau 200 tus ntawd mas quaj nrov qig qag puag saum tej ntsis nroos loj saum tuaj xwb lauj. Lawv thiaj li tau maj mam tuaj thiab raws tus kab npauj npaim uas yog Ntxawm Ib Peb tau tshuab khawv koob ntawd tuaj rau puag tom ib lub zeeg tiaj, mas muaj ib co nroos loj loj tas zog. Ces ua li cas lawv txawm hnov tham tham lus ntag lauj. Lawv thiaj li tau nraim thiab zais lawv tus kheej ntawm cov ntoo loj ntawd, tos saib seb cov tham tham pem nyob rau sab nrad lawv ho yog leej twg, yog tub rog los yog tias yog neeg qhov twg no ntag lauj. Ces lawv thiaj li tau zais lawv tus kheej yam zoo kawg nkaus nyob rau sab pem no. Ua li cas cov suab tham tham pem ntawd txawm los txog ntua nyob rau sab nrad lawm ntag. Lawv mam li maj mam ua tib zoo ntsia ua li cas, cov ntawd ces twb tsis yog leej twg, cov ntawd ces txawm yog Cau Xim thiab Ham Txim nrog rau nkawd 10 tus pej xeem tub rog li ntsa lawm xwb. Mas lawv 13 14 leeg os nyob rau ntawm Cau Xim lawv na, tab sis tau raug xib fwb Faiv Taj Ham muab txo ces tuag tag nyob rau puag tim lub roob nqeeb tid lawm thiab. Ces Ntxawm Ib Peb lawv nyob rau sab pem no tib zoo ntsia ua li cas ho tsis pom thawj xib fwb Faiv Taj nyob rau qhov twg kiag li, ces txawm ua rau lawv poob siab tsis tsawv lawm ntag. Tiam sis Ntxawm Ib Peb yeej tsis pub kom nws cov kwv tij ntawd ntaus nrov thiab ua sab sab li, kom Cau Xim lawv tsis txhob paub thiab tsis txhob pom, thiab seb Cau Xim lawv yuav tham dab tsi txuas ntxiv no ntag. Ces txawm hnov Cau Xim thiab Ham Txim nkawd txawm nthe nqho rau nkawd cov pej xeem hais tias, nej yuav tsum tsis txhob ntaus nrov kiag li, thiab nej yuav tsum ua raws li qhov wb hais thiab qhov wb qhia xwb. Leej twg tseem ntaus nrov thiab tawv nyom thiab, ces tus ntawd raug lub txim tuag nkaus nkaus xwb ntag. Ces thaum no txawm hnov lawv sib tham li ntawd los mus lawm xwb lauj. Ua li cas ntawm ib ntxhais peb lawv ntsia nyob rau ntawm tus kab npauj npaim ntawd, ua li cas txawm yaj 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 neeg rau puag tim lub roob nqeeb lawm lauj. Lawv thiaj li tau raws tus kab npauj npaim ntawd mus txuas ntxiv ntag. Thaum no nyob rau ntawm ntxhais ib peb, ces nws twb poob siab tsis tsawv lawm ntag. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv, cov uas nej sawv daws soj qab taug lw koom kuv los txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nyob li ntxhais ib peb ntu ob ntawm no no ces kuv muab coj los tham thiab cheem tseg li no ua ntej tso. Peb mam li sib ntsib thiab soj qab taug lw koom kev lom zem ntu uas yuav los tom ntej no, tseem yog ib ntu uas tham tau muaj ceem lom zem tshaj ntu ntawm no thiab. Kuv vam thiab cia siab tias tsoom phooj tsoom ywg nej sawv daws tseem yuav soj qab taug lw koom kuv ntxhais ib peb ntu yuav los tom ntej no. Es txhob hnov qab nias like thiab subscribe rau kuv, kom kuv thiaj li muaj dag muaj zog tham txuas ntxiv rau tom ntej rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.